Mítt evni í kvøld, tað er hvítusunnan. Tað er henda høgtíðin her beint, og vit hava síðstu mánaðirnar, hava vit hildið tríggjar høgtíðir, har vit hava, liksom, minst til, ja, minst til fýra hendingar, sum broyttu heimin. Ok? Í apríl hildu vit páskina, og har minntust vit tvær av hendingunum. Eina var deyði Jesusar. Og deyði Jesusar merkir fyri okkum reinsan frá synd, púra simpult. Tað merkir reinsan frá synd. At Jesus doyði fyri okkara synd og reinsaði okkum frá synd, og vit hava gjøgnum hann fría atgongd til Gud, ok? Hatta er broyting. Hatta broytti søguna. Hatta er her. Og tað er tí Jesus sigur, at eg eri vegurin, eg eri sannleikin, eg eri lívið, tað kemur eingin til Faðirin uttan við mær. Hatta er søgan. Søgan. Og hatta her er broytt heimin. Bara tað her, bara deyði hansara. Næsta hendingin, sum minnist til pásku, var uppreisnin. Jesus reis frá deyðum. Og aftur yvirført til okkum, so merkir tað bara, at vit eru sigrandi. Vit eru sigrandi. Tí Jesus doyði. Við uppreisn Jesusar, so bleiv hansara deyði, tað hann gjørdi, tað bleiv fullført. Og Gud hevur sett síni fingramerki í heimssøguna, í uppreisnini. Fyri nøkrum vikum síðan, so, tá høvdu vit, ella tá høvdu Kristi himmalsferð, og tað er dagurin, tá vit minnast, at Jesus fór til himmals, og har hann setti seg við høgru hond Guds. Og aftur yvirført okkum, so merkir tað, at Jesus, sum býr í okkum, hann hevur alt vald. Ok, Jesus, sum býr í tær, hevur alt vald. Og tí sigur hann: "Mær er givið alt vald í himli og á jørð", sigur hann. "Farið tí út og gerið øll fólkasløg til lærisveinar." Hví tað? Tí hann hevur alt vald í himli og á jørð. Aftur, hatta er ein stór hending. Tá fór til himmals. Fekk alt vald yvir øllum. Og so er hvítusunnan. Tað er evnið í kvøld, høgtíðin, sum er akkurát nú, tað sum vit lesa um í Ápostlasøguni. Hvat merkir tað? Tað merkir okkum, tað er tá ið kraft Guds, altso kraftin, sum Jesus situr við í himmalska høgru Guds, tað er tá ið tann kraft verður yvirførd til meg, tað er hvítusunnan, ok? Tað er tá ið kraft Guds er yvirførd til mín. Aftur stór hending. Tey, sum fylgja Jesus, sum eru eftirfylgjarar, sum eru lærisveinar, tey fáa hasa kraftina. Og við hasi kraftini broyta tey heimin. Ok? Tað er tað, sum hvítusunnan snýr seg um. Og Jesus sigur, at teir skulu fáa nýggja, at teir skulu fáa kraft, tá Andin kemur yvir teir. Ok? Hatta er tað, sum hvítusunnan snýr seg um. Nú, líka beint áðrenn, hvat merkir hvítusunna? Hvat kemur frá? Tað er fleiri orð. Eitt er, vit siga hvítusunna, og tað kemur frá tí enska, eg haldi, man sigur Whit Sunday, ella White Sunday. Tað kemur frá Onglandi, ja, og tað er tí, at fyri fleiri hundrað árum síðani, á hvítusunnu, so doypti mann vanliga fólk, og vanliga vóru tey doypt, tá vóru tey í hvítum klæðum, ja. Tá tey vóru doypt. So mann doypti ein rúgva av fólkum samstundis, og tey vóru í hvítum klæðum. Og tað fer aftur líka til fjórða, 1500 í Jerusalem. Á sama hátt, á høgtíð, um hvítusunnu, fólk, tey bíðaðu at blíva doypt, og so fóru tey til Jerusalem. Ofta vóru tey, høvdu kanska bíðað í trý, fýra, fimm ár, áðrenn blivu doypt. Men tey bíðaðu, altso, høgtíðina her, so fóru tey, og tey fóru í hvítum klæðum, og tey vóru doypt í hvítum klæðum. Hatta er ikki nøkur bíbilsk meginregla, tað er ikki, at tað skal vera doypt í hvítum klæðum. Men tað er heldur ikki bíbilskt, at tú skal bíða fýra, fimm ár, áðrenn tú blívur frelstur og doyptur. Eftir Bíbliuni verður tú umvendur, tú trýr, tú ert endurføddur, tú blívur doyptur. Tað er ein symbolsk gerð, sum bara vísir tað, at tú hevur fingið eitt nýtt lív. Ok? Nýtt lív. Tú livir fyri Jesus. Tað er alt, tað merkir. Tað vil siga, tá tú fert undir vatnið, tað er symbol uppá, at tú doyrt, tað gamla menniskja, tað gamla lív, tað er yvirstaðið. Tá tú reisir teg aftur í vatninum, so merkir tað, at nú ert tú reistur upp aftur frá einum deyða til eitt nýtt lív við Jesus. Tað er tað, sum dópurin symboliserar, tað er eitt nýtt menniskja. Men hvat, hetta her við hvítusunnu, so hvítu klæðunum, at tað er líka ein nokk so góð mynd, tá, hugsa mangan. So hesin hvíti liturin merkir tað, at tey eru reist upp til eitt nýtt, reint lív við Jesus. Eitt ódálkað lív. Tað er tað, sum merkir eitt nýtt, reint lív, ódálkað lív við Jesus. Og tað er her, sum Andin kemur inn. Tú veit, tað er tað, sum tað er. Tað er her, sum Andin kemur inn á hvítusunnu, sum vit minnast í høgtíðini her. Tað er, hann kemur inn fyri at geva okkum kraft frá hæddini Ella at liva eitt heilagt, reint, sigrandi lív, va? Tað er poengið við hesum her. Tað er eisini annað kent orð fyri hvítusunna, sum man brúkar nógv í tí enska málinum, tað er Pentecost. Pentecost, tað hoyrt tað fyrr, Pentecost, eingin, nøkur hava. Tað merkir bara, yvirsett til føroyskt, hálvtrýssins tjúgundi. Tað merkir Pentecost, hálvtrýssins tjúgundi. Og tað er tí, at akkurát henda høgtíðin í jødadóminum, so var hálvtrýssins tjúgundi, tann hálvtrýssins tjúgundi dagurin í høgtíðini, í tí jødisku páskhøgtíðini, tað er dagurin í dag, ella tað er henda høgtíðin her, ja, hvítusunnan. Og tað var kallað upprunaliga bíbilskt, í Bíbliuni, veit ikki, kallað hvítusunna ella Pentekost, tað bleiv kallað frumgróðardagurin, kann merkja. Frumgróðardagurin. Tað var ein jødisk høgtíð, sum allir jødar hildu hvørt ár, sum var partur av páskhøgtíðini, 50 ár aftan, 50 dagar aftan á páskhøgtíðina. Og tað, man gjørdi tá, tað var, at fólkið, tey bóru Gud fyrst av avgrøðini, kann man siga. Hugsa tær, Ísrael, tú veit, tað, sum helt landinum á lívi, tað var grøðin hjá teimum, ok? Tað, sum sáaði, tað var tað, sum er mest týdning. Einki meira týdning. Viss tað kiksaði, so er fólk í hungri. Tað var stórt ting. Grøðin var alt. Ok, hugsa tær alt. Ella yvirlivdi ikki. Og tá hesin dagurin kom, frumgróðardagurin ella hvítusunnan, tað sum skeði var, at tey tóku ta fyrsta grøðina, tað fyrsta sum var, og bóru fram fyri Gud og ofraðu tað. Ok? Tað var ein takkarkirkja, Gud, og Gud hevur við teimum tá árið her, og Gud hevur givið teimum vøkstur. Ja. So tey bóru ikki tað síðsta, ella tað ringasta, og restina av tí, ella tað sum var eftir, tey bóru tað fyrsta til Gud. Fyrsta. Hatta er áhugavert, tá man hugsar um tað. Gud ynskir tað besta og tað fyrsta í tínum og mínum lívi. Tað hann ynskir, tað besta og tað fyrsta. Og tað er ikki okkara pengar fyrst og fremst, ella ein sunnudag um vikuna, ella eitt ungdómsmøti. Gud ynskir okkara lív, ok? Gud ynskir okkara lív. Gud ynskir okkara ungdóm eisini. Eg veit, nógv fólk, tey líkasum taka eina pausu frá Gud, tá tey eru 20 ára gomul, og hava pausu til tey eru 50, 60 ár. So geva tey Gud ellisárini. Tað er vanligt. Men Gud ynskir alt títt lív. Gud ynskir serliga títt ungdómsár. Gud ynskir tað fyrsta og tað besta. Hatta er ein meginregla, tá tað kemur til orð Guds. Jákup, sum er beiggi Jesu, hann skrivar eitt bræv í Bíbliuni, tað kallast Jákupsbrævið. Og hann skrivar í kapittul 1, vers 18, hann sigur, at Gud, sum eftir vilja sínum føddi okkum við sannleiks orði, tí tey bliva frelst. Ja, hví? So vit skulu vera frumgróður hansara. Áhugavert, hatta er tað, hann sigur. So vit skulu vera tað fyrsta. Tað besta, sum Gud fær. So, tá vit hugsa um hesa høgtíðina her beint, hvítusunnu høgtíðina her, tað sum tað sipar til í okkara føri, tað er, at vit sum kristin, vit eru tað her ofrið. Vit eru frumgróðurin, sum er borið til Gud, ok? Vit, eg og tú, eru frumgróðurin. Ikki restin. Vit eru frumgróðurin, sum er borin til Gud. Og tað er lyftið við frumgróðrinum, tað er, at tá tit gera tað, tit geva Gud tað fyrsta, so fáa tit meira. So verður vøkstur. Tað er tí, at andi Gud opinberar seg á hvítusunnu. Tað riggar, passar alt saman. Frumgróðurin er samkoma Guds. Ok? Tað er samkoma Guds, sum er borin til Gud. Og andin kemur fyri at gera hvat? At skapa vøkstur. Ok? Vit eru frumgróðurin, sum er borin til Gud. Andin kemur fyri at skapa vøkstur. Meira vøkstur, tá ið ofrið verður borið fram. So eg og tú, samkoma Guds, sum fylgja Jesusi, vit eru frumgróðurin, vit eru tað fyrsta av grøðini, sum er borið fram fyri Gud. Og tað eru tvey sløg av ávøksti. Tað eru tvey sløg. Tvey sløg. Hetta er tað, sum hvítusunnan snýr seg um. Tað eru tvey sløg av ávøksti. Tað fyrsta, tú, er okkara lív, títt lív, mítt lív. Og Bíblian sigur tað, at Okkara lív, tá ið Andin virkar í okkum, tað lívið, tað táknast Gud. Gud elskar at síggja hetta lívið, sum hann virkar í, eitt broytt lív. Gud elskar, Gud nýtur at síggja okkara lív broytast. Ok? Gud elskar tað. So eg livi fyri Harran. Gud elskar at síggja, hvussu eg broytist. Tað er mítt offur til Harran. Og í Efesusbrævinum skrivar Paulus soleiðis, hann sigur: "Verið tí eftirfylgjarar Guds," sigur hann, "sum elskað børn." Og so sigur hann: "Og livið í kærleika, eins og Kristus elskaði okkum." Altso, eg skal gerast sum Kristus, sum gav sítt lív og gav seg sjálvan fyri okkum sum gávu og offur, sigur hann, ok, aftur, ja. Gudi til tokkaligan anga. Hatta er so mítt lív. Eg eri kallaður at fylgjast Jesus, ja. Hann gav sítt lív sum ein offur. Á sama hátt ynskir Gud, at eg gevi mítt lív sum ein offur til hann, til lívið hjá mær. Tað er hansara lív, hansara natúra, sum kemur gjøgnum mítt lív í anda Guds. Ok? Og Gud sær tað, Gud elskar tað her. Gud sær títt lív. Tá Gud sær, at tú ert góður við tey, sum eingin annar er góður við, Gud elskar tað. Tá Gud sær, at tú ikki fyrst og fremst blívur vinur við tey, sum eru cool og, tú veit, populer, men tú fert at teimum, sum kanska ikki eru so populer. Gud elskar tað her. Tá Gud sær, at tú fortelur øðrum evangeliið, og leiðir til trúgv, leiðir tikningarmøti, tekur av teimum, Gud elskar tað her. Hann sær tað. Tá Gud sær teg biðja, og hann sær, at tú lítur á hann, og hann sær, hvussu tú biður, tær bønirnar gera mun, Gud elskar tað her. Tá Gud sær, at tú leggur 100 krónur av um mánaðin til okkurt barn í Afrika, ja, sum ikki hevur pengar til skúlagongd og mat, Gud elskar tað her. Tá Gud sær, at tú ert lýðin heima, tú ert faðir, móðir, tú ert lærarar, tú ert myndugleikar, Gud elskar tað her. Tá Gud sær, at tú tekur avstand frá synd, frá at drekka teg fullan, frá náttarlívinum, alt tað sum freistar, sum ofta kanska ringt at halda seg frá. Tá Gud sær, at tú tekur avstand frá tí, tú velur hann í staðin fyri, Gud elskar tað her. Gud nýtur hatta. Hann sær, hvussu títt lív, tað bara koyrir á. Tú umgongur allar trupulleikarnar, sum onnur endurmenga. Tá Gud sær teg byggja onnur upp og uppmuntra onnur, Gud elskar tað. Gud sær, at tú tekur avstand frá slatri, baktali og onnur tosa ilt um onnur, Gud elskar tað, at tú tekur avstand frá tí. Ikki luttekur í nøkrum, sum niðurbrýtur onnur. Hatta er tað, sum Jákup sigur til, hann sigur, at vit eru frumgróðrið. Ok? Vit eru frumgróðrið. Hatta er tað, sum hvítusunna snýr seg um. At offur verður borið fram fyri Gud. Tað fyrsta og tað besta verður borið fram fyri Gud, tað eru vit. Og Andin er komin fyri at gera tað møguligt. Eg kann ikki liva soleiðis í mær sjálvum, í mær kirkju. Andin er komin fyri at gera tað her møguligt. Hatta er eini ávøksturin. Hin ávøksturin er tann, at gjøgnum mítt lív, og í mínum lívi, og gjøgnum meg fer onnur menniskju at blíva frelst. Ok, so ávøksturin verður ikki bara í mínum lívi. Ávøksturin er eisini tann, at gjøgnum mítt lív fer onnur menniskju at koma til Harran. Tá Jesus sigur, at vit skulu fara til øll fólkasløg og gera øll onnur til lærisveinar, ikki til enda trúgvandi møtigangarar bara, men lærisveinar, sigur tað, so byrjar tað her á hvítusunnu. Her tað byrjar. Byrjar her beint á hvítusunnu. Tá offur er borið fram, altso samkoman byrjar. Og andin kom. Tað er her tað byrjar. Hatta er ávøkstur. Heimur fer at hoyra evangelium, menniskju fara at blíva frelst og leggjast afturat. Hatta er partur av tí. Nú, líka, áðrenn Gerhard, líka hyggja tekstin skjótt. Tað er ikki leingi. Kann bara koyra fyrsta vers, ja. Ella fyrstu myndina. Líka. Næstu myndina, so. Ja. Ok, teksturin sjálvur. Hetta er frá kapittul 1 í Ápostlasøguni, vers 8. Her sigur bara, at tit skulu fáa kraft, her er andin ikki komin, hetta er áðrenn andin er komin. Og hann sigur, at tit skulu fáa kraft, tá Heilagi Andin kemur yvir tykkum, og tit skulu vera vitni míni, bæði í Jerusalem, øll Judea og Samaria, og líka til enda jarðarinnar. So, lyftið er, at tá andi Guds kemur, tú blívur frelstur, tú fært anda Guds í teg, so fært tú kraft Guds í teg eisini. Ein og hvør sum er frelstur, hevur anda Guds, hevur kraft Guds í sær. Og hann kann brúka ta kraftina. Bæði til at liva sigrandi og vinna yvir synd. Hann kann brúka ta kraftina at biðja við. Hann kann brúka ta kraftina til at standa ímóti Satan. Hann kann brúka ta kraftina at fara út og broyta heimin. Har er alt møguligt. Tú hevur Guds kraft í tær. Brúk hana. Hon brýtur. Og Guds lærir, at vit hava fingið alt, vit hava brúk fyri, fyri at liva sigrandi og liva fyri Harran. Og tað sigur, so andin kemur, tit skulu fáa kraft. Tað er lyftið. Næsta myndin. Kapittul 2 er tað her. Og hann sigur, og til at andin kemur á hvítusunnu. Og tey hava akkurát, tey hava biðið í fleiri dagar, og tey hava havt eitt sovorðið rúm onkustaðni, ein lofti, og tey komu saman, tey hava biðið saman, fólkini, sum eru trúgvandi. Og hann nevnir, at tað eru 120 av teimum samlaði saman. Ok? Og tey hava biðið í fleiri dagar, áhaldandi. Og nú kemur andin. Hann fellur á tey, simpelthen. Er fullur av styrki. Vers 1 sigur hann, at tá ið hvítusunnudagur kom, vóru øll komin saman á einum staði. Tað er møguligt at vera uppi í hesum her, uppi í hesum her, ja, loft og kanska longur aðrastaðni. Og so vers 2, tá kom knappliga ljóð av himlinum, sum tá ið óførur stormur brestur á, og tað fylti alt húsið, sum tey sótu í. Tungur eins og eldi vísti seg fyri teimum, og teir skiltu seg sundur og settu seg hvørt teirra. Tað er áhugavert, va? Hatta er andi Guds. Og tey vóru øll fylt av Heilaga Andanum og fóru at tala onnur tungumál, alt eftir sum Andin gav teimum at siga. Hatta er fyrsta upplivilsi. Hatta er fyrstu ferð Andin kemur at taka bústað, at virka í fólki. Áðrenn hevur hann verið við teimum, ella yvir teimum, ella arbeitt við kongin, ella profetin, men ongantíð tikið bústað í ein persón og arbeitt gjøgnum tey. Tað sum byrjar her beint. Og trý ting henda her, tey eru øll viktig. Tað fyrsta er tað, Andin verður útheltur, og so fer til vers 17, so sigur hann, at so skal vera á síðstu døgum, sigur Gud, eg skal úthella av mínum anda yvir alt hold. Tað sum hendir her beint. Gud skal úthella av sínum anda. Tað er tað, sum sker her, ja. Gud hellir sín anda yvir tey. Og veit, nógv siga, tey siga, at hatta er ein eingangs hending. Gud hellir sín anda yvir okkum. Og tað passar, hetta her er ein eingangs hending, ein hátt. Hetta her hendir ikki aftur, men úthelling er ikki ein eingangs hending. Hann sigur ikki, at tað verður ein úthelling sum yvirstaðin, men hann sigur, hetta er tíðin. Hetta er tíðin. Tað skal vera á síðstu døgum. Hetta er tíðin, tá Gud fer at úthella av sínum anda. Ok? So vit liva í tíðini, har sum Gud úthellir seg sjálvan yvir heimin, yvir okkum, beint nú. Tað sum sker beint nú. Og vit, tað sæst aðrastaðni í Bíbliuni eisini, tá fólk blíva frelst, til dømis í Titus 3, tú ert frelstur, so verður andin útheltur og yvir teg. Tað er ikki ein eingangs hending, men beint nú liva vit í tíðini, har Gud bara hellir av sær sjálvum út yvir heimin, út yvir tjóðirnar, út yvir okkum. So tá fólk verða frelst, tá fólk blíva vakt av Gud, tá tað er veking, og vit biðja, ting henda, og nógvastaðni verður beint nú vekingar, nógvastaðni, India til dømis, Nepal, Miðeystri veking, nógvastaðni, Afrika veking. Gud úthellir av sínum anda á tey støðini. Viss tað bara veking beint her í kvøld, tað kann gott henda. Viss Gud, hvussu sigur mann? Hvussu sigur mann? Rakti tykkum øll beint nú í kvøld. So kundi mann sagt, at Gud helt sín anda út yvir hetta rúmið í kvøld. Tað er vilt, tá tað sker. So vit liva í tíðini, tá Gud úthellir av sínum anda yvir alt hold, yvir alt hold. Ok? Tað sker beint nú. Tað er annað eisini, men tað er tað, sum vit kalla andans dópur. Ta løtu, tú tekur ímóti Jesus og verður frelstur, so henda fleiri ting. Eitt, at tú verður endurføddur, tað merkir bara, at Gud kemur inn, tú verður føddur av nýggjum. Tú verður gjørdur eitt nýtt menniskja. Tað sum eisini er, at Andi Guds kemur í teg, tekur bústað í tær. Eitt triðja er, tú verður doyptur í Anda Guds. So tann løtan, tú verður frelstur, verður tú eisini doyptur í Anda Guds. Og dópur merkir at fara undir. So myndin brúkar til tað, tú verður faktiskt druknaður í Anda Guds. Ok, tú fert undir. Ikki í vatnið, men tú fert undir í Anda Guds. Tú verður druknaður í Anda Guds. Og tað vil siga, at ein sum frelstur, Andi Guds býr í tær, hetta fer eisini víðari. Hetta merkir, at ikki bara at Andi Guds býr í tær, men at tú verður doyptur, at tú verður doyptur í Anda Guds til at vera í Kristusi. Tað vil siga, Andi Guds kemur í teg, tað er fína greiðir, men tú verður eisini í honum. Ok? Andi Guds sigur bara, andans dópur merkir, at tú nú ert í honum. Eitt triðja, sum eg nevndi, var, tað er andans fylling. Kann bara fyrr aftur. Ja. Tað stendur, øll fylt av Heilaga Andanum. Hatta er øgiliga viktigt, øgiliga umráðandi. Hatta her er ikki ein eingangshending, hinar eru. Ok? So tað at tú fært Anda Guds í teg, tað at tú verður doyptur í Anda Guds, tað er eingangshendingar í tínum lívi. Andans fylling er ikki ein eingangshending. Hon kann koma og fara, hon kann vera verandi, tað er alt an uppá, hvat tú vilt. Tú velur sjálvur her, um Andin skal fylla teg, hvussu nógv hann fyllir teg. Tú avger, og tað er alt at gera við, hvussu Gud brúkar teg. Ok? Andans fylling er avgerandi fyri Gud, hvussu Gud skal brúka teg. Meira fylling, meira kraft. Meira gert tú, meira ávirkar tú. Ok? Og vit velja sjálv fyllingina. Og vit lesa aðrastaðni í Bíbliuni, til dømis, at tey komu saman, og tey bóðu, og tey vóru øll fylt av Anda Guds, og tey byrjaðu at tala orð Guds við dirvi. So Andans fylling gevur okkum styrk og dirvi at fara út og gera tey mest villu tingini. Vit lesa eisini um ein, sum er fyltur av Anda Guds, hann kemur til ein bý, og fólk blíva frelst í rúgvuvís, bara tí hann er fyltur av Anda Guds. So tað vil siga, viss tú ert fyltur av Anda Guds, fert í skúla, blíva fólk frelst rundan um teg. Óansæð um tú dugir at tosa ella ikki. Men tað er tað, sum er avgerandi. Eg kann gott duga at kommunikera orð Guds og evangelium og kjakast og alt. Tað hevur onga ávirkan, um eg ikki eri fyltur av Anda Guds. Tað er tað, sum er alt sigandi. Og Paulus, hann skrivar í Efesusbrævinum, at vit skulu lata okkum fylla av Anda Guds. Ja, og her samanber hann fylling Anda Guds við at vera fullur av alkoholi. Tað er hansara samanbering. Tí onkur er fullur av alkoholi, tú sært tað, tú hoyrir tað, tú merkir tað á persóninum, tað luktar tað viðhvørt. Onkur er fyltur av Anda Guds, fólk koma at síggja tað. Tey koma at hoyra tað, tey koma at merkja tað á tær. Ok, alt er her. Onkur segði um Victor Danielsen, eg veit ikki, um tú kennir Victor Danielsen. Kendur føroyskur prædikumaður. Man segði um hann, viss hann kom inn í eitt hús, hetta hendi seg. Viss hann kom inn í eitt hús, og tú ert onkustaðni í húsinum, ikki visti hann kom inn, ikki hoyrdi hann og sást hann, tú føldi hann kom inn. Tú føldi hann kom inn. Tí maðurin var fyltur av Anda Guds. Ja. Hetta er mega viktigt. Lat seg fylla av Anda Guds. Tað er tað, sum ger allan munin. Tað er tað, sum førir til veking í okkara lívi og eisini rundan um okkum. So, henda hendingin verður ikki aftur, til at Andin kemur. Hann er longu komin, tað er eitt ting. Andans úthelling, tað er bara, tað koyrir bara, ok? Andans dópur, ert tú frelstur, so er tað ein eingangshending í tínum lívi, tað er longu hent. Andans fylling, tað er nakað, sum eisini er í løtuni. Tú mást halda á við, og halda fast við. Hitt sum er viktigt, koyr líka, nei, líka til, eg sversi við. Tá tey koma saman, hetta er áðrenn Andin kemur, ok, kapittul 1 í Ápostlasøguni, tey koma saman, so eru tey saman í einum rúmi, øll tey trúgvandi. Hetta er áðrenn Andin er komin, og tey biðja saman í fleiri dagar, tey biðja í fleiri dagar, eg veit ikki, hvussu tað er verið, men tey biðja í fleiri dagar. Og tað er ongan mun gjørt, tað er ikki gjørt til Andan, tey hava ikki biðið Andan niður, tað er ikki tað, tey hava gjørt her. Og vit kunnu helst ikki biðja Andan niður, tí Andin er komin. Men tað vísir bara, at samkoman, kristindómurin, byrjaði í einum umhvørvi av bøn. Ok? Tað byrjaði í bøn. Kristnin var føddur í bøn, kann man siga. Tað vil siga, eitt veruligt kristið samfelag, eitt veruligt kristið umhvørvi, sum veruliga ger mun, tað er umhvørvi av bøn, tað er stað, fólk biðja. Og bøn er ikki, tað er, tú veit, nú skal eg siga okkurt hátíðarligt. Bøn er at kommunikera við Gud, tað er at rópa til Gud. Skilur tú? Tað er bøn. Og eitt sovorðið samfelag, sovorðið umhvørvi, er kraftigt, har hendir forskelligt. Tað er, sum vekingin er. Viss vit uppliva eina veking, tað dregur alt, og øll fólk inn, tað broytir bara, tað kann broyta samfelag. Men tað er, bøn er samfelag, og tað er at kommunikera við Gud. Tað ger nakað. Eg minnist fyrst eg var í OM, tað var í 92. Eg var í Týsklandi, har var stór konferansa, har vóru 5000 fólk og so, og har vóru 500 koreanarar. 500 koreanarar. Tað er fyrst, eg uppliva veking. Tí tá var stór, kolossal veking í Korea. Og Og nú vóru 513 komin til Nürnberg í Týsklandi, til konferansuna. Tað fyrsta eg upplivaði fólk, sum liva í vekingi, tað var smávegis, upplivdi fólkini her. Tá vit høvdu bønarmøtir her, tað var ikki við at bíða eftir hinum, tað var ikki tíð, tað var fullkomligur eldur í hálvum. Tey brendu fyri tað, totalt brendu fyri tað, og tey róptu. So eingin bíðaði, øll samstundis bara róptu til Gud, og tað var heilt nýtt fyri okkum. Og tað var ikki tí, tað var ein stílur, tað var nakað í tey, var so, har var so nógvur eldur í, at tey máttu bara tosa við Gud. Tað var ikki blíðaligt. Tað var simpelthen bara róp og prát við Gud, simpelthen, ja. Eg havi ikki sæð sovorðið fyrr. Og eg minnist, eg hugsaði, hvis eg skal hava okkurt, hvis eg skal hava ein bøn svaraða, ja, so fari eg til Korea, so fari eg til koreanarar. Tí har hendir nakað. Hatta er veking. Og eg minnist, tá man hoyrdi søgurnar um Korea, man snakkaði, man hoyrdi um 20.000 frelst um dagin. Størsta samkoma í Korea, størsta samkoma, taldi um eina hálva millión. Ein samkoma. Um tað mundið her. Tað var kolossalt. Og tann vekingin er ikki longur, tíverri, steðgað. Men tað er har, vit skulu til aftur. Samkoma Guds byrjaði í hesum her. So byrjaði hvítusunnan. Tey bóðu í dagar áðrenn, og eg havi sæð tað eisini í Føroyum fyrr, tá fólk koma saman at biðja. Eg havi upplivað vekingar í Føroyum, har ung fólk koma saman at biðja regluliga. Biðja fyri veking, biðja fyri, at Gud skal gera nakað. Koma regluliga saman. Og tá henda ting. Tað er har, tað byrjar. Og at eg vil gjarna, eg vóni, tit kunnu taka við tykkum heim. Sláið tykkum saman, byrja at biðja fyri veking. Játtið tykkara syndir. Gevið Gudi tykkara lív, byrja at biðja fyri veking. Gud fer at gera stór ting í tykkara lív. Og ígjøgnum hvønn bólk. Eg siti og brenni fyri, biði um Gud, um hann má reisa eitt nýtt rák av ungum í Føroyum, sum kunnu kollvelta samfelagið. Eg trúgvi upp á tað. Tað byrjar við teimum, sum meina alvor. Men viss eg taki Gud alvorliga, so tekur eisini meg alvorliga. Tað er veruleikin, ha? Tá vit koma saman at biðja saman og geva okkara lív og søkja, tá kemur kraftin niður. Tá kemur nakað til sjóndar. Og tað er har, sum vit skulu til. Og í kapittul 4 í Ápostlasøguni, vers 31, stendur soleiðis, at tá tey høvdu biðið, tá skalv staðið, har tey vóru savnað, og tey vóru øll fylt av Heilaga Andanum, og teir talaðu orð Guds við dirvi. Tað er har, vit mugu til. Okay? Tað er har, tað byrjar. Tað er har, sum alt byrjar. Líka enda við hesum, hetta er eisini eitt viktigt punkt, sum eg havi nú. Koyr líka fyrst myndina, altso myndina. Hetta er ein filmur, sum kom út fyri nýliga, haldi eg, um Ápostlasøguna. Hetta er myndin, tá tey biðja og andin kemur. Og hetta var ein eingangshending, men tað er sami andi enn. Hugsa um tað. Og eg virkiliga ynski, sá meira av hasum her. Okkara møtum. Ikki bara góðar talur, og ikki bara góðan sang og lovsang, men eg ynski, sá meira av hesum. Ok? Tað verður tað ordiliga. Altso, kristnan veruligur kraft. Verulig kraft. Har tað mest villendir. Eg ynski, sá meira av hesum her millum okkum. Tað er her, vit skulu til. Eg sigi ikki, vit mugu síggja tungur av eldi, tað er nakað heilt annað. Men eg ynski, sá meira av hesum her. At andans nærvera við okkum, vit uppliva Gud, vit uppliva Gud arbeiða, Gud virka millum okkum. Hatta er viktigt. Og síðsta punkt, eg kalli bara ung fólk. Ung fólk. Og síðsta vers, hvat er tað? Hetta er áhugavert. Næstan, ja. Hann sigur, og hetta er frá Jóel profeti, hann sigur: "So skal vera í síðstu døgum, sigur Gud, eg skal útyta anda mín yvir alt hold. Synir og døtur tykkara skulu profetera, hini ungu skulu síggja sjónir, hini gomlu hjá tykkum skulu hava dreymar." Hetta er viktigt. Ofta hugsar mann, at tað er við at prædika og ganga møti og broyta ting, hetta er fyri eldri fólk, heldur mann mangan. Ikki tað, sum versið sigur. Gud er eftir øllum, óansæð aldursbólki. Ja. Gud skal hella í sín anda yvir hvat? Yvir alt hold, hann sigur, yvir synir og døtur. Ja. Og sigur hann, og so sigur hann, hann sigur, synir og døtur tykkara skulu profetera, hini ungu hjá tykkum skulu síggja sjónir. Hugsa um tað. Gud ynskir at hava teg við her. Gud ynskir teg við, ok? Gud hevur planir við tær. Eg havi verið í nógvum tiltøkum síðstuni, alla møguliga staðni. bøn og sang og alt. Og tað sum bekymrar meg við kristnum í Føroyum, tað er, tað sum ordiliga bekymrar meg, veruliga, veruliga bekymrar meg. Tá eg fari til samfelagsmøtir og drávar Ebenezer og sang til eitt ella annað. Man fer onkustaðni, tað merkir alt koma fólk. Tað er alt koma fólk. Hatta er skandala, vit. Hatta er skandala. Vit skulu hava tað unga fólkið við. Vit skulu hava komandi ættarlið við. Tað er har, sum manglar veking í dag. Tá tú lesur um vekingar runt um í verðini, tá byrjar tað ofta við ungum fólkum. Til dømis kristindómur í Kina, sum var, tá ið Mao byrjaði at týna øll tey kristnu í hálvtrýssunum, tá var 1 millión kristin í Kina, hann týndi tey simpelthen. Allur heimurin bað, og øll kristni bóðu allastaðni í verðini, Gud, ikki geva Mao valdið, so yvirstaðið kristindómur í landinum, og Mao fekk valdið, so søgdu fólk, hvar er Gud nú, va? Hvar er Gud nú? So komu søgurnar seinni um fólk, sum blivu kristin. 20.000 um dagin, 30.000 um dagin. Og tá ið kom til hálvfemsini, so hoyrdi man, at tað nú vóru, eg veit ikki hvat, onkustaðni millum 70 og 100 milliónir kristnir í Kina. Ja. Og tað var undir forfylging. Tey blivu kristin, blivu atsøkt, tey blivu koyrd í fangatippur, sum blivu dripin, tað vóru ræðuligar atsóknir. Tað kostaði at blíva kristin. Tað kostaði lívið, sum bleiv tikið. Men tað viktiga var tað, at tey, sum blivu kristin, vóru ung. Altso, eg hoyrdi, at teir fyrstu evangelistarnir í Kina, aftan á Mao, vóru ungar gentur, 12 ára gamlar. Ungar gentur fóru frá bý til bý, bygd til bygd, og boðaðu evangeliið, og brúktu tey upp á heilt ótrúligar mátar. Og í Kina her er lógin tann, tú ert ikki lovaður at vera kristin, áðrenn tú ert 17, 18 ára gamal. Og tí tú hevur eina undirgrundssamkomu í dag. Tey flestu kristni eru undir aldri. Tey eru altíð undir aldri. Og tí, hetta er tað, sum Jóel tosar um her, ja. Gud ynskir vekja millum tað unga ættarliðið. Tað er her, tað byrjar, tað byrjar við tykkum. Og eg trúgvi, tit eru lykilin. Ikki hugsa for, ikki vera for, hvat sigur man? Ikki seta alt tykkara álit á, at tey eldru koma at gera tað, koma tey slett ikki. Vit eru, ja, gomul, vit doyggja skjótt, eg eisini. Men tit eru framtíðin. Tit eru bæði nú, og tit eru framtíðin. Eg satsi upp á tykkum, tit. Ok. Tað er tað viktiga. Tit eru lykilin her. Byrjið longu nú at søkja Harran. Og siga, Gud, byrja vekja í mínum lívi. Og Harri, byrja so vekja út. Byrja so vekja ígjøgnum mítt lív til onnur eisini. Tað er her, tað byrjar, ja. Tað er so versið her. Sipar til. Eg veit ikki. Hann sigur beint: Synir og døtur skulu profetera, men ungu skulu síggja sjónir. Eg veit ikki, følir tú Gud tala til tín? Hoyrir tú Gud? Lurtar tú? Ella dugir tú at lurta? Nei, tú dugir ikki at lurta. Men prøv at seta teg niður og bara lurta. Vita, hvat Gud hevur at siga. Vita, hvat Gud hevur fyri teg. Gud hevur veldigar planir við tær. Gud hevur veldigar planir við okkum øllum. Skal eg bara enda beint? Er nakar forboð í kvøld? Ja. Í kvøld, eg veit ikki, hvar tú ert í løtuni, men kanska áðrenn tú fert heim í kvøld, kanska vit, viss tú hevur hug til tað, kom til forbøn, at biðja fyri hesum her. Tú kanst kanska hava brúk fyri at biðja saman við onkrum. Kanska vit hava brúk fyri at biðja fyri tær, at Gud sleppur at fylla teg og brúka teg. Men lat meg gera brúk av tí møguleikanum í kvøld. At Gud kann sleppa at gera ting í tínum lívi, ja. Hetta er viktigt. Øgiliga umráðandi. Ok? Hetta er ræðuliga umráðandi. Vit eru á veg inn í øgiliga harðar tíðir í dag sum kristindómur. Ikki bara í Føroyum, í Europa eisini. Næstu 20 árini kunnu blíva ræðuliga hørð, eg veit slett ikki. Tað fer at kosta at vera kristin. Stór mótstøða. Og tað er neyðugt, at vit hava eitt nýtt mobiliserandi ættarlið, sum dugir, sum er sterkt, sum dugir at takla ta støðuna. Og tær avbjóðingarnar, tað eru tit. Tit eru lykilin her. Tit eru lykilin. Tað er ein nýggj tíð við at koma. Hon er ræðuliga hørð, eg tykki eisini, hon er ræðuliga spennandi. Eg vil siga, lært nakað, sum er, at Gud virkar, tá tað er trongt. Tá tað er avbjóðingar. Ja. Tá Gud arbeiðir. Tað er typiskt, tá Gud ger nakað, ok? Og man lesur um Europa í dag, alt sum gongur fyri seg, og nógv fólk eru lívsforskrækt og bangin. Tað er tá Gud byrjar at arbeiða. Tað Ikki tá vit liggja sovandi, alt gongur væl og alt er deiligt. Men tá er onkur, man sigur, setur eld í alt. Og samfelagið, lívið byrjar at vera eitt sindur ótrygt, tá er tað Gud byrjar at blíva aktivur. Ok? Og tit eru tað ættarliðið. Ver klár til tað, ger teg klár. Lat tað kunna siga sum heimssøgan, sum kemur, og kanska eisini avleikandi, at tit vóru vekingarættarlið. Kanska tað síðsta. Kanska tað síðsta, eg veit ikki. Men tit vóru tað ættarliðið. Í tíð endans, sum kollveltu, revolutioneraðu allan heimin. Er tit. Ok? Spennandi. Skal enda her. Tit, Benjamin, tit. Guds signing. Og tit fáa lata okkum biðja saman. Vit eru frí til tað. At andan virka. Vit tykkja lív og vit tykkja næst. Amen.